Oh, yes. Alright, alright. Wah dat? Watch out, watch out, watch out. Wah dat? Just explain mi seh, no man. Cool down, cool down. Just put down violence, put down violence. Watch out, man. This, I don't know this man. Yuh see when mi a go get yuh slippers? Mi and di door entanglement, and di door swing lick mi, nearly kill mi, broke mi neck. I swear. Inherit di neck, man, from mi grandfather, from mi foreparents come right down. True? I can't mind neck this, man. No, man, I can't mind neck. You sure? I swear, a slippers dem, man, babes. A slippers. Mi a tell yuh, seh, di door lick mi inna mi neck. Di bridges? Di bridges, yeah. Oh, dat yuh fi seh, yeah, yeah. True, man. True, di fi tell mi, baby. Yeah, man. Yeah, man, I inherit mi, inherit di neck, man. I know really, this a long time. I don't, yeah. Oh, alright. You know. You sure? Maybe dem just give that. I think so, but mi nuh know. Mi nuh have no lighter. Check it, check it. I swear. You have the lighter. Yo, mi sure? No, man, mi sure seh mi just. Yuh nuh give back di lighter. Yuh give back di lighter? No, brother. Yo, let mi back, let mi a light. Let mi a light. I need that. No, man, I nuh feel this. I nuh eat that, man. I nuh feel this. So for real, man. Yeah, dog. Weh dat seh now, dog? No, man, mi need mi lighter bad, man. Yeah, dog. Jenna. Eh? Yo, mi a lighter. Yo, hold on there. Dino, weh mi lighter deh? Light. Mi nuh just lend it, brother. Brother, mi nuh just lend Dino mi lighter. Ah, brother. Brother, weh lighter? I want my take the clown. Brother, I have a lighter, man. Mi just see a man get lighter. You sure? Dog, weh mi lighter deh, dog? You sure? Dog. Brother, I need the lighter, dog. And the rain a fall, that the Dog. A wah yuh just do? A wah yuh just do? A wah yuh just do? If yuh name yuh name, stand up and tell mi forward. If yuh name weh yuh name, stand up and tell mi forward. Just stand up to mi forward. Stand up to mi forward. Don't move. Alright, don't move until mi forward. Let's go! Mi a wait, yuh know, 'cause mi a wonder who a went gone. Yuh know, this a long man. See time. No, dog. From mi lend Dino car, car just start a wobble and a wibble. And like him man car, car go dash inna one ditch. Acha. Man, mi a stop lend out mi car, yuh know, dog. All di gas done. And now mi driving all now, mi nuh move, yuh know. All mi mileage gone up. How long yuh give, how long mi give di car? My, acha, all di steering just a vibrate. Mi, acha, mi nah move, yuh know. Mi nah move it. All di front end feel a way. Whoa, whoa, whoa. Mi get flu, 'cause di hot cold warm. Flu. What about? Up on the road. Claxworth. Ready, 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 ready. Uptown. These clown. Nah dead. The girl a young. Cold lad. Francis. Watch mi freezing. We nah go make it. Eh? I swear, we nah go buy big car and house. A be a foolish man and only a boom, boom, boom and a blow, blow. Yo, a true man a talk, brother. Yo, a true man a talk, brother. Mi nuh like wah a gwaan neither. We nah go make it. We nah go make it, brother. If yuh think so, we nah go make it. Yuh have to see more we watch and judge. Yo, tell him man the truth, brother. Nah, a foolish man a sing that. Mi nuh like it, brother. Mi gone too, brother. Mi nuh like it. Brother, it's a man. A pon di ice him a go. Shoot him, Sarge. No, mi nah shoot him. time fi talk to yuh, yuh nuh have no sense. But always have to talk to yuh over and over and over again. It's like yuh grow backward. I want yuh can't listen. Yuh man, dat one deh hot. No joke. It's like she slap mi wid a wasp. Like she slap mi wid a Scotch bonnet pepper. Dat one deh hot, man. Dat one deh very effective. Mi learn mi lesson, man. Mi learn it. Ah, Jah Jah. Oh, so a dat yuh do? A dat yuh do? Yuh kill mi bredrin. Alright. Yo, di man dem. Yo. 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 Jesus Christ. What can I say? Life is good right now. Right now, mi deh pon di next level, yuh see mi? As yuh can see, mi deh inna mi likkle cottage. Yeah, man, mi just waan seh, yo, chase yuh dreams. Don't ever forget dat, yuh see mi a seh? Anything is possible. Mi don't even know who fi shout out today. Mi just feel like fi, like, celebrate, yuh know? Probably can go Maidy Cay, Lime Cay, Ben's Cay, nuh really matter, yuh know what I mean? But we just deh, we outside, we out here. Yes, as mi a seh, guys, yuh done know. Yo, mi general, boss is soon ready fi di boat, yuh know. Hurry up, man. Nuh bother keep him waiting, yuh know. Yeah, man, mi soon done, man. I want to, bredda, yuh load up and ting, so mi have it, see it yah. Yuh waan lose yuh work, man. Jah Jah. Alright, watch yah now, yuh a get pon mi nerves now. So watch yah. Look how mi look good. Yuh don't even pay mi no mind. All yuh do a deh pon game dis, game dat. Yo, di man dem, weh wi a drop and dem ting deh. So it's either mi or di game. Choose now. And please hurry up and talk. Mi know yuh nuh waan lose mi. And then she seh, it's either mi or di game. Lie, yeah. Dawg, stop tell lie pon yuh girl. Yo, di man wicked, man. Yo, mi can't believe a dat she seh. Yo, mi can't believe this. Yo, mi can't believe this. Maybe you can help me. Really? I don't want a man who's chiseled, sculpted. Yo, weh di frig? I like soft. Weh mi phone deh? And weak. Wait, mi just have di phone right here, so. I want a man who's unemployed. And went to a community. Who yuh? Mi is a friggin ghost, yuh blind? And I did. It's spooky though. You know what really turns me on? Spooky. Yeah, man, mi know, man. So gi mi back mi phone now. Yuh haffi catch mi first. Yo. And visiting different porn sites and taking the free tour with no intention of ever joining. Man, I don't have a credit card. I want to yuh mama. A bare balls mi a go bowl pon yuh, weh di frig do yuh? Yo, yuh can't run up pon mi so, yuh know, youth. Yo, yo, lemme yuh phone when yuh done wid it, no? Mi phone? Fi wah? Mi waan see if it's a cake. Mi can't hear yuh, dawg. Mi seh mi waan see if it's a cake. Man, stop act like yuh nuh have no sense, dawg, mi raw, dawg. Dawg, if yuh build, bredda. Mek mi just check nuh, bredda. Bredda, step back. Dawg, why would you want to try that? So how when mi go pon di internet, mi see man a cut through lotion bottle and a cake and dem ting deh, dawg. Mek mi try nuh, my youth. What bout di shoes yah? Man, put down mi shoes, my youth, and mind yuh cut up di cheese, bredda. Weh yuh mean cheese, my youth? Bredda, put down mi shoes. Man, yuh a lie to mi or wah, my youth? A cake or wah, my youth? What kind a cheese, my youth? Yo, mi a rock yuh inna yuh face, yuh know, dawg. Man, tell mi nuh, my youth. Yo, di man dem seh yuh can't trade good. What? Do you know who you're talking to, bredda? You know who you're talking to? Duh. Easy yuhself. Memba Odian FX mi par wid, yuh know. And dem man deh ting nuh normal, yuh know, bredda. Weh yuh mean? Yeah, man, dem man deh a boss, but yuh know. Weh yuh mean? A mi and di man par, bredda. A mi and di man mek money. I want to, yuh know what? Hold a tissue. Wipe off di doodah offa yuh mouth. I want to hear dat. Don't get bright. Hold on, mi a get a call. Watch him, watch him. Him nah talk to nobody, yuh know. Watch him. It reach? Alright, just send it through di phone, man. Alright, just send it through di phone, man. Alright. Yuh send a next. Alright, yuh send one more. Alright, yuh send one more. Yo, a joke mi deh a mek, yuh know, mi G. I want to, dawg, mi a forex god, bredda. I want to, bredda, man. I want to, dawg. I want to, my youth. Jah Jah. Easy yuhself, man. I want, yuh want a next tissue? Mi have nuff tissue. Wipe off yuh mouth. I want to, man. Babes, look at him. Seh something to yuh. See, I scrunch up yuh face and yuh eyes so. I mean, yuh see mi light skin, I want to yuh. What that mean? Mi half white. Watch yuh nuh fall, mi chat to yuh. Yuh favour idiot. Your last name, move and go on from here, so I want to. Okay. The first time yesterday, dawg. Wow. You see it? Damn, bro. Congrats, bro. What you mean, dawg? Oh, you mean, my G? Thing now, you know, I said, dawg, her mother chill, her daddy kinda stern just likkle bit, but that's cool. Likkle bwoy, weh yuh a do inna mi house? Look weh yuh start now, Kim. I swear to God, mi never know. Yo, yuh feel a arms house, man, a run in yah. Yo. Sir, but sir, yo, please, man. Sir, let me just go home now, please. Go home? Yuh a go get it, man. Yuh a go get it. Talk to your father. Wait, wait. Daddy, chill. What yuh mean, Daddy, chill? Wait, Daddy, don't do this, Daddy. Please, I'm sorry. Oh, God, Delroy. Look at the little you. Make him go see him again, Daddy, I promise. Please, sir. Yo, mi done talk, yuh know. Delroy, man.